Yashiyana izitovu. And zishiyana to that point ba tsem. Ngongoku. Now. Ungalindelanga. Uthuke nawe uqomba what? Yabona okanye ufumaniseke itukutuku right but isuke ezintweni. Enizawuthini mna? So udlala. Apho kudlaleka khona. The angles. Yazazela. Question me based on this. Listen. I must not be based. Mamela, bra. Mamela. No. Mamela. Mamela fe. Namdik mamela. Ngaki awumamelanga. Mamela. Okay. Yabo. But usamile umbuzo wam uthi ne uthi owam usamile emfethu bengenanjongo nyani fethu za 2 minutes nondoni but ke kwenzekile but anzokubhuda kokoko mana kanyamezela la mnyamezelo ke lo policy gwinya guys vula ngathi policy gwinya siphosa magwinya thinkwami blind la we ubone I'm like why ungakhwazanga phe gate bra kunini wakhwaza kunini gate foni injongo ngiqala egate kwal Chayi ngawuza nipha ana Chayi izolo ndafika Chayi izolo ne wayibalisa kwicima endleleni Komuni ibona. but wayibalisa let me chemba wayibalisa zange uyibone Komuni ibona but connect benizulu. wayibalisa ba endleleni iqime ngayo kuba wena nibaleka namhlanje balethu momqanda zazi mama Like call a mic. yazazi into ezikamzika Let's turn a chest to block away. ubo baleka mna baleso ndibaleke na ndibaleka indoda ebaleka apha yo thanks She will make sure go Facebook after Mfonyozo. Hey, dangerous ingozi. Inshaka kuyathetisa Jani yathetisa Jani after la kaka Tezenda awuthetha facts yazi defuta cause ijonga ndiyendafumana call after la kaka sure Ubalo befona because uthe wena you instead of money call ngalewe yomfonyozo sikwazi zibiza siyafihla ngoku besides lona le ba siyafihla khona ifihlwayo but sesithethe sisi yabo sikwazi ubiza sure isandla lewe uzit Mane i-call ngisho mama yathini i-call i-call ya trip ithethe the same thing bas hayi sensukufumana into enjena ndirongophi uphi ubuxoki kum asithi uyaxoka aloku mfethu ndingqini hova ningqini qha nje sendive similar thing sure other persons kwabanye abahlali from other persons yabo bethetha the same thing hey so umna umbuzo wami usamile sure why ningathethi sithethe sithi lena like mziya kulana nandiyithetha kuye ba ba usemza ngani Mfonyoza zokwazi ukuthi ayibhebha ikho kodwa le uyenzayo because simano ngumuntu wami ndimqhelile now lo muntu ndiyaqala udibana naye esihlalweni yebo lonto le so andiyazi noba luhlobenza ngalo olu okanye zinerves okanye indoni so andikanothi hayi man kumane zazinto yeah nakubamba yeah izoba lubabi ngumuntu wami lo Mfonyoza ndiqonda yake please uyenzani khali nokhani ngijonga nje ebusweni sho na uzobuza ba what's wrong nditsho ba yikho le ndiyenzayo yabo khalo umuntu wami asizama indlela ezingathi
But a new guy, a new dick. Imagine trying to control a new dick. And then when now Mfonyozo a one night stand, immediately Zingaphi ingquzo benizibetha before wena so unqalela ukokokokoko yazi ne kuyivela into kuthiwa izitovu ziyashiyana zayakulana ba mhlawumbe uzothi wena zingaphi ingquzo endizibehle phambi before wena kuthi qile qone yes yayibona ke lana lena sithi ingquza efresh idefter Tinga fresh ne. Still got it. bukhona bunkenenkene kaloku but sensitsho ezikhona nyana ezinkenenkene guys bangene njani ingquza Funny. Ukhwefoni. Funny. ayindaba welu yazi bangene njani ingquza Yazi guys. Kukuzinto njalo ezingathethwayo. Yazi thina singamajita thina sizithethe izinto thina nyanya. why ningathethi question and ask Yabona ke why singathethi because anithethi. And njengoba singathethi ke ngothina niyathetha nje xa nithetha nina nithetha fucked up into ezishayiwe. Braba sinokhupha amabibi yavelayo izinto esizibonayo ezenzekayo. Ungakubi apha eSouth Africa. khanilungise nikhanda man ndabawela Njani. Thethani ahloba thungalo umziba thina sithethe banane namabibi ethu ningawathethiyo because thina sithethe why ningathethi iqala nibone bakuzawuthini Ubhlungu, lungisa ukuhlalwa ubhlungu ufundini kuthiwe hu encinci ipika bani hey mizuzu eBrian bona ikhozo lakhe liyekile but yes can I be honest ayinane interest no bro you know can I be honest about this size ne? No, besides the size The I size understand doesn't matter. I understand the size doesn't matter but kubekho umuntu ozoba ne-pride okay yona yothi okay bana ayising uqoma hey what the fuck noba bingakanani ujonge le shit bra way uqoma Fill up the dome nana. yo uvela lo mntu Usuke sidweni. with colors with layers Lusu. amalwelwe weno fanini ufumaniseke enye nento etsolo ncanca leyo kanye asizithethe so sasithetha namhlanje say feedback yomfonyozo le besides i-feedback yomfonyozo Okay. but nje seyicontinuous thelungisani ikhanda thethani sengcobo but Sure. besides ezo wenyanyana uthi hey hayi witshonile yami lingene mna qha ndidibene nawe wena usuke ezintweni ugqiba uzongixela Wena ba ulingenanga. awulingenanga mna ewe mfethu ndingaka ewe ndaza kuwe ngesibini sam bandibone nje uyigrower wena uza kum uyigrower noba ndiloni but ke ngokuthi gqi wena uthi ndiyafondini uthi egqini elilwi okanye ufumaniseka itukutuku iright but isuke ezintweni and ndizawuthini mna so udlala apho kudlaleka khona The angles. yazazela Papi. as long uba nawe uzoshaya into yakho no man guys masika-abhisaneni lamilesi masithetheni amthale we masithetheni Communication. nyanyani guys thetheni ezirong wesdibane nazo guys njengoba nani nidibane ezinto ezirong kumaseke 2 minutes noodles yo qoma hey yo hey, yadika 2 ke minutes. loo You don't know the fucking reason. explain ningekabuzi kalo uyazibona mos nawe sondiba uziqondi wena ba ayinoko You never know. khale uzicela nobuxoki luthi udiniwe ke But besides, uyayiqondi 2 minute noodle yeah, but you never know, bruh. His dresses got life. Yeah, funny. but ana guys na anias abuse no it's an abuse wasiniyayithanda la nini fika umuntu esithi uzazonibona nini and then availe ndilungise kwischedule sam for uyobona utachayi
ufike utachayi poloni yomntu 2-minute noodle abo ntshile qibalale ontshile ndilindile alofu kwakula invite tsheni ikaka yasuka ndilindile wafika eshayivosho ake we mistake lezo zinjongo zam ayikho le week kuthiwe pha bendicinga ngochipha izenzekele isitovu kamani utshilo naye basatshisa yashiyana izitovu and zishiyana to that point ba tsem ngongoku ungalindelanga wothuke nawe uqomba yabona after la mothuko khawulezo explain because if uyobo iqala njani lo conversation explanation xa usehla usanothi tsum wena within a minute uyithini isidima sakho thini like ina you akathethi you wathi lamfana wathi uzanditya ubusuku bonke ngelotsho ubusuku bonke bani tyile yabo dalala davuma akutya still be 2 minute noodle it's fine hayi guys Ubusuku kodwa basa. soze mna ndingama ubuthongo bam ekhaya But for get 2 your- minutes but get your hayi mama. guys But get your anisicingeni mama. nina But besides usicingela hayi anisicingeni yenze le nto ufuna uyenza phinde nithi xa sivele sasiguqolela thina yulo mntana okay endazenzayo sephumela dale hamba xa ufonyoza uyincomila we awithethi umjida akekho nethi uve into entsha you wabine nsuke ufundise ke nafumana iwewe entsha erongo to that point ba hey, what the wrongo yakhumbula ubhayiza imani sithi you bra yenza dizzy nyala we emfethu bengenanjongo nyani mfethu sethuminesi but ke kwenzekile baranza kubhuda kokoko mana kanyamezele la mnyamezelo ke lowa otherwise 3 rounds je zaba grand ukanyamezele man I will rock you like a Chelsea soze nibhuda kokoko and nawe uzothi uqhele bahama shem yeah wakushiyo ba inomnani ngohlalisana xa ubhudisasa bethi corrections bethi corrections akhona isikhathi ze-corrections cause ngo-5 ibhumbum kayi ngo-night ibhumbum ugqibe kuthi uyafonyoza hayibo njani bra nika isikhathi mfethu si-understandane So guys, dithi okay niyazivuma baniyafonyoza besides umfonyozo ayikho loo nto leyo qha i-communication le ngekhoyo yabo kula way yabo yiyo liphutsayo yabo binoba khona i-communication phaya athi xa isithi uthama ayincinci shem ayiyo but joka izame so yabo ewe ndinganentloni yabo at first but I'm telling you nakutyonye anakwenzela ikaka yabo cause ndizabe ndinayo lawe and nawe kule weke uzeza uyayibo ke basinayizame okusalayo fact remains niyazifonyoza Chayi because yenzeka la kube best sex yalo ngoba olandelayo umfonyoze in quotes umfonyoze nqonde What's in quotes? jonga Why is it in quotes? no leni ifonyozileyo no lemhlawumbi because chayiwe ila way ya communication ngalole yaba nami noma uthanda nonwena like noma sithi yabona because yabona ukuthi wena uyincanywa le way so masizama olhlobo yabo communication qha yo nina nileqala ela noba ufuna ipost ufuna ibalisa kubantu bani bani umfonyozi isigaxa Guys, sometimes it's not about ubalisa. Yazi you go. Yeah, go into fonyozo.
then kaloku Aluthe nice ungathethi, time baburingile benza yenza la nto uyifuna and then wena ube ne nice time ke And yazi- ngoku awuzugowa ke ngoku and yazi enye into bethayo lo yancwina lo mntana uyafeyika yancwina andiphuza andibhanqa mos awunani umntu wam nam ndibhanxikile nam ndaqomba hayi thethisi awuzungabhanxiki and mna ndithenethe anyway So, noba ungathini masiyeke masibuyele kobumnethe bakho sibuyela kulaa nto konini ba amajita asebhaya wachithisa because kaloku soze uyancwina ne but bani nabana imanje amajita asepayi isizwe sifa ngomntu omnye guys no besides from lo but no not the time man ngowaphi lo mthina waphi lo mhlala ya ndawo nepayi no guys andithethelele ibhayo kanye mamela kaloku i-question yami based on this listen hayi masingabi based mamela bra mamela mamela face nam ndikumamela unxaki awumamelanga mamela okay yabo but usamile umbuzo wam uthi ne But uthi owam usamile ne? lo Kavume kaloku. akudepa unye khavume kaloku depa besides undepa yabo khavume mvume lo bawumile nowambuzo asho umile wakho umbuzo shonje mna ndiyakulaa nto tachayi uthi lo mntana uyancwina ne sharp uyancwina uyabhanxa ithini ikhupeni yona sithini isitori sekhupeni mosi xa umntu ekuwe uzawuba manzi mos nawe uziqonda uba hayi ndiphaa ke ngoku ndiphaa ngokona xa uzothi ubhanxe ngokuncwina nintoni is she wet okanye ngotachayi abaya wena ubavayo bamamanzi xa ugqiba ogqitha mina ingena ugela akachithanga urelaxa njani wena ugela engachithanga nogela uchithile mfethu ugrand uchithe phi nini njani njani bani kula 2 minutes yakho so akachithanga hayibo wayengathethi wayeningathethi yabo isession iphana kaloku because mna ndizobe ndigrand ndipholile ndithenethe kanye uzethu guys uthi masilungise isizwe masilungiseni isizwe nyani guys masithetheni balisa njani uhlele uyojithi yini time yami uyaswelekayo nsitsho kuba fika ndiye kupromisa during because yaze kuthiwa muthi south ngiqale nini hayi bese sayedeben lo nini ngithatha imali asedempeni mina jonga kaloku yayibona ivela phi lo ncoko uthenethe yaxoka mnandi phela lapha lokho urelaxed ikhuphile laa nto mna usedempeni mina ndikhuphi yabona bena bakhona i-communication policy igwinya guys vula ngathi policy igwinya siphosa amagwinya cancel action abantu babone yes yeah ipitero oh this how dangerous is this wasemhlabeni subscribe guys basubscribe nini ngoku ngongoka tachayi yabo babukele wena wethu please guys subscribe communication ne is the key kaloku sure